Kumɛ min li̱p kɛ ri̱c kä Tigray kɛ lel min bo̱o̱th kɛ ɛ Lieutenant General Tadesse Werede, go̱o̱rɛ luɔc kɛ kui̱ thɔrbiɛli tin ca kap cuɔ̱ŋ dup Apar kɛnɛ Amara kɛ lel kä kumɛ federal. Ci Tigray TV ɛ lar ɛn ɣöö thɔrbiɛli cɔwni ti jiɛɛn rɛy wec kɛnɛ ti bä kä Djibouti ti dee wä kä Mekelle ca kä kap cuɔ̱ŋ kä kelɛ ni ti ŋuan ni kɛ cäŋ kä 26 kä pay 5 ruɔ̱n bathdɔɔri 2025. Kɛn thɔrbiɛli tɔ̱tɔ̱ ca kä kap cuɔ̱ŋ kä thilɛ riɛt mi ca lat kä thilɛ duer mi ca jekɛ. Kɛ warɛgak mi ca gɔ̱a̱r minister in kɛɛp kɔ kɛnɛ mat ni Kassahun Gope, ɛ muktäp kɔ kä Tigray kɛnɛ tiet warɛgani, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɛn kumɛ federal jiök i̱ derɛ mɛ ci tuɔɔk wɛy, kä derɛ kath in luɔr rɔ kuany. Ci gɛr thɔrbiɛl kɛl ɛ la̱t BBC ɛn ɣöö cäŋ ni min te kɛn kɛ warɛgani la̱t, ca kɛ pin wä duupdiɛn. Ci kɛn a mat thi̱n ɛn ɣöö la jiökɛ ni kɛ i̱ ɛ ŋuɔ̱t mi bɔ̱ nhial ɛn min ka̱p kɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ kui̱c in dɔ̱ŋ kɛ duɔ̱p Afar, thɔrbiɛli tin ret kɛ Weldiya rɛy Amara kɛ lel ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, mi jak ta̱a̱ ko̱k ɛ ŋuani kä bɛc kä Tigray kɛ ɣöö dup rɛw ɛ tɔ̱ ɛ kɛn jäl kuak kɛ kɛ. Kɛ juakdɛ ci ruec Tigray in li̱p kä kɛ lel ɛ lat i̱ ɛn nɔmɔ, cɛ ŋuani ja̱ bɛc kä Tigray kam ji̱ thɔrbiɛli kɛnɛ ji̱ kuakni. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.